Maitei mba'éichapa Guido Fleitas che réra, ápe ñaime jeýma YouTube-pe ikatu hag̃uáicha ñañemoarandu guarani ñe'ẽme. Aníke pende resarái peheja pene ñe'ẽveve, pemoneĩ che rembiapo ha pehai pende remimo'ã pehaiséramo. Ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo porundyha. Ápe jaguereko ñepyrũrãitépe ñande haipyvo ñaneipytyvõtava guaraníme ñe'ẽasa apo ha he'i péicha, Haré ejercicios hasta desfallecer, estoy harto de que me nombren rey de la grasa, ya no puedo seguir así, debo de cambiar mi hábito de consumo y rutina. Ojalá se encamine todo como lo esperado. Ha upéi he'i ñande ápe jahecháta mba'éichapa jahai ambueháicha. Mba'épa hína he'ise jey pe ambueháicha? Jahaíta jey karai ñe'ẽme katu jaiporúta ambue ñe'ẽ ndahasyietéva rehegua ha upéicharamo péicha opyta. Voy a ejercitar mi cuerpo hasta no poder más. Estoy cansado de que me llamen señor gordura, ya no puedo vivir así. Tengo que cambiar mi costumbre de lo que hago y lo que como. Tengo esperanza de que todo salga bien. Ha upéicharamo tembiapo mbohapyha pegua he'i ñandéve ko'ág̃a jahecháta ñe'ẽ hasyvéva haipyvópe. Ha ko haipyvópe ñe'ẽ ikatukuaáva hasyve ñandéve hína ha'e desfallecer, harto, hábito ha encamine o encaminar. Desfallecer he'i hína he'iha avei decaer, flaquear, desmayar, flojear ha guaraníme ja'éta hína pytupa. Harto he'ise avei hína cansado, repleto, lleno. Guaraníme ja'éta kuerai. Hábito he'ise joja ha'e hína costumbre, rutina, práctica ha guaraníme ikatukuaa ja'e térã ñambohasa ojejapóva japo. Encamine o encaminar ha'e hína avei dirigir, guiar, orientar ha guaraníme ñambohasáta mbohapéramo. Upe rire oúma hína tembiapo irundyha ha peikuaaháichama voi ápe hína ñambohovake pe haipyvo karaiñe'ẽmegua haipyvo guaranimegua ndive. Upéicharamo jaguereko ko haipyvo karaiñe'ẽmegua hasyvéva he'íva péicha, Haré ejercicios hasta desfallecer, estoy harto de que me nombren rey de la grasa, ya no puedo seguir así, debo de cambiar mi hábito de consumo y rutina, ojalá se encamine todo como lo esperado. Ha ko haipyvo vaicha hasynungátava ñambojere guaraníme péicha opyta. Aháta ajapo tete ñemongu'e che pytupa peve, che kueráima kyra rerekua oje'ehague chéve, péicha ndaikatuvéima aiko amoambue va'erã ajapo ha ha'úva, hi'ãite oñembohape porãmba ajaposéva. Péicha hína opyta péicha che ajapo guaraníme. Peẽ ikatu pejapo ambueháicha, peẽma upéva peikuaáta. Ha ápe jaguereko opaite araguáicha hína pe jaikuaave hag̃ua. Ko jaikuaave hag̃ua hína ápe he'i ñandéve oĩ ñe'ẽ joaju ikatu hag̃uáicha jajapo pe apomeme jaikuaave hag̃ua ñe'ẽ hasýva ñande rekovépe. Ajépa upéicharamo jaikuaa porã hag̃ua guarani ñe'ẽ jaikuaa porã ha hendaitépe. Upéicharamo ápe he'i péicha, Anivéma peichaite peve ejahéi ndejehe, ya no juegues con tu cuerpo de esa manera. Eñeha'ã va'erã ndete ndejehe, tú mismo debes de esforzarte. Máva piko ojapóta nde rangue, quién va a hacer por vos o en vez de vos? Anive peichaite peve ekaru vaipa, ya no exageres con la comida de esa manera. Ndaha'éi voi porãsevégui ha'e tesãirã, no es por la belleza, es por salud. Upéicharamo ápeve og̃uahẽ hína ñane rembiapo térã tembiapo ajapóva hi'ãite pehasa porã aguyjeme'ẽ opavavépe.